Ɣän dee yɛ thiec yɛn nuɔɔrä ti kɔn te kä IO. Kä liɛŋɛ jɛn ɛ gɔaa thiec thiec yɛ mɔ. Ɛ nɛy tɛ kɔn i̱ jiök ɛnan ɛnɛ te ɣɔw kɛ mal. Ɛ tɛɛkɛ mi cɔal a racism mi lät kɛ yɛn. Ɛ nɛy tɛ pua̱th kɛ Riek Machar kä ɣöö jɛn puɔ̱n ɛ bi wä Jubɛ kɛ yɛn. Täämɛ mɔ kuɛ a rɔ̱dun lɛ bar kuɛ a wur di̱i̱t kuɛ a ilɛ ba̱ny piny ɔ ba̱ny rɛy rikä mɔ. Kä nɛy ti kɔn ikɛn nɛ ɛ te ɣɔw kɛ mal kɛ yɛn. Mɔ kuɛ a wur di̱i̱t lɛ ba̱ny piny ɔ. Mëë kä lɛ duur ɛ liɛŋu. Ta̱p pa̱nyɛ tha̱a̱ŋkun riɛŋ kɛ lɔw ɛnɔ wa wia̱a̱ rɛy lɔɔkä mɔ ɛ lɔw biakä la nhɔakä cäŋ lieth. Cäŋ ɛnan li̱w kɛ naath bia lɔw bia kä nhɔ. Message mɔ bɛ la̱r yɛn ka lɔkä. Ram mi lon ni jɛ kä ɣöö nɛnɛ bi ro̱o̱l naath bɛ la̱r. Jɛn Adam Nuɔɔri mi go̱o̱r kɔn jɛ. Thilɛ ram mi mɔ ran IO mi nyɔk rɔ nyuur rɛy lɔkä la ruac mɔ ciɛ jɛ. Gaat lɔkä cakɛ dimɛ nhɔ kɛ cäŋ ɛnan la li̱w kɛ kɛ mi cäŋ lieth bɛ cop. Ba wä nɛ kɛnɛ kɛ nɛy te gɔw. Mi cum ni mi cam kɛ ba wä ca lɔw ya ŋäc. Wunä ruac mi cä kɛ nɔ mi yɛn a thi̱n yɛn gaa lɔɔkä. Jɛn bia nyɔk nhöw ɛn ɣöö ba yuth ɛmɛ cɔal a IO mi thil a däp thilɛ. Ɛ jɛn cia nɛn ɔ ca wur di̱i̱t ɛmɔ. Ca ya ba̱ny rɛy rikä. Nath yiey dak. Nath dhil li̱eŋni tɛ dak a IO kɛ kɛn. Ma kua̱rä la barɛ kua wur di̱t la ba̱ny riɛk ɔ jiɔkɛ ni naath di. Kɛn jiɔkɛ ni naath di kɛn ma kua wur di̱t la ba̱ny riɛk ɔ. Kɛn nɛy dee kua kɛ position ni gua̱th di kɔn bi naath mi thi̱n ɛ kɔn ɛ gɔw ni kɔn kɛn puɔ̱nykiɛn kɛ puɔ̱nykiɛn kɛ kɛn. Nɛy diaal kɔn ŋɔ̱a̱ŋ cikɛ frustrate kä IO ɛ duundiɛn nɛy tɔ. Täämɛ ga̱rä ma kua̱rä la barɛ kua wur di̱t la ba̱ny riɛk ɔ. Jiɔkɛ ni wec nuɔ̱ɔ̱rä di, wec nuɔ̱ɔ̱rä jiɔkɛ ni yɛ di. Jiɔkɛ ni wec nuɔ̱ɔ̱rä di. Jɛn ruac mɔ liŋ rɔɔdɛ nuɔ̱ɔ̱r liŋ rɔɔdɛ tämɛ ruac mɛ kɛ nɔ liŋ rɔɔdɛ. Yɛn ji̱ IO liŋ jɛ ruac mɛ kɛ nɔ liŋ rɔɔdɛ tämɛ thuɔ̱k. Banyɛ wut di riɛk lec cunu. Kä yɛn ɛ Kiir ɛ gua̱a̱kɛ Kiir jɛn ɛ kuäär mɛ gua̱a̱k gua̱a̱kɛ. Kumɛ ɛ mi gɔaa nuɔ̱ɔ̱r yɛn yal ni interest nuɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱r yac ɛ päl ɛ wal. Nɛy tɛ la̱r kɛ interest nuɔ̱ɔ̱r cikɛ li̱w nath gaa der yak nath taŋ gi̱ny cikɛ li̱w. Ɣän bɛy la̱r wec nuɔ̱ɔ̱r. Gaŋ ni dieet mi rɛ gat wec duel. Lɔw. Wec yath ni rul bulä gaŋ ni dieet mi rɛ gat wec duel. Riepdɛ jɛn bi to̱o̱lä rɛy däk ni diaal. Gat wec duel kä ruaadɛ tɔ kɔ̱kiɛn canɛ ruac thi̱n. Tɔ kɔ̱kiɛn ruac gat wec duel kä ruaadɛ mi wëë riepdɛ mi wëë wä to̱o̱l rɛy däk ni diaal. A ruac mi di diɛn kä kɔn nuaar. Gat lɔkä jɛn a ba nyɔk yuɔ̱ɔ̱thnä liɛpnä mi bäk kä nuaar. A jɛn nan bia tɛɛr ɔ a jɛn banɛ liɛp bɔ cu mi bäk kä ɣöö a i̱ ɣöö rɛ la ruac ɔ ruac mi di diɛn nɔɔrɔ banɛ ca lat go̱lä ruac ɔ ruac mi di diɛn. Na dhil li̱eŋ dɛɛr a bar kä Jubɛ. Kua wur di̱t lɛ ba̱ny riɛk. Wur di̱t lɛ ba̱ny riɛk nɔnɔnɛ. Nä li̱eŋ dɛ pa̱th rɛ dhil. Gɔakɛ ma kua lar kä social media ɛ yiëŋ wur a bar yi wä kä division mɛn yi wä division mɛn jɛn gɔakɛ. Gɔaa li̱eŋdɛ. Dhil li̱ŋ yɛn ɛ yiëë dak gɔaa li̱eŋdɛ. Tɛkɛ nɛy ti tɔ̱ ami ti kual ti kuaar la bar kuaar mɔ ca kual a ba̱ny lia̱a̱. Malic. Nuäär yɛn ji̱ ro̱l nath. La̱rä ni la̱tdun mi go̱o̱r kɔn yɛ kɔn nɛy ti naath la̱rä ni jɛ. A jɛn thil wun a la̱rä jɛ a wäk ni guäthdɛ.